Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí azi Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu ar kissú mozu loi aiccí. Yar baade añárar uggúa báiyor onára ki hoitó saádde yiánore fúnaiyum. Onára beggúne mon diyóre diyan diyóre fúniba. Ar hotáre roónot no nizai yiánore fúniyóre negative or mazé aníyum, positive or mazé no nizai. Kiyólla añára onárattún ze honó uggúa maincé zendilla hotá hoibó houk, hotá yiánore fúnibolla kucíc gorá foribó, ar fúniyóre kucíc goríyore manibolla bicí zorurot óiye. Acá gorí de fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí aziya abbar házir óiyi Arkan TV Newsor mazé abar házir óiyi ekkán zoruliya añár Ruáingga zatir ocántir hálot loiyóre. Ki hotá hoilé, añár Ruáingga zatir ekkán añár torfóttu añí ekkán mesej dir. Añár fura Ruáingga zatittú yián fúniyóre gom gorí amol gorá foribó, sóbor gorá foribó. Añára zeddúr kucíc gorír, koumor mustakbel bála ói aite ekkán dóijjo dóra fore, ekkán lamba thaim lage. Yiánolla buliyóre añára government loiyóre añára zibá niki ham goríbolla buliyóre Arkanor añárar hók faibolla, añárar Ruáingga zatir cántilla buliyóre ziyán ekkán ham añáráttu gorá forer, yián ekkán lamba thaim hár. Incálla Ruáingga koumor cánti fíri aite ekkán lamba thaim lagibó. Yar baade añí fura Ruáingga zatir ekkán hotá hoiyúm. Onorá ziín niki Mog loi miliyóre ham gorór, taráre ekkán úciyar gorídde, onorá yiánottú fíri aibálle bicí betor óibo. Kiyá? Onorá yó Ruáingga zati, zuún hoctho far uúno Ruáingga zati. Onorá yó zulumot asó, tará yó zulumot asé. Allar waste iínottú fíri aibálle bicí betor óibo. Kiyá hoilé, aziya tuáñra Mog loi miliyóre ziyán ham goittó sór, ham yián tuáñralla 2 din gom táibo de. Yar baade tuáñrare ki no goríbo? Uggán mesal di, cíyari uggúa zodi fale dóile cíyari diyóre bout faik ókkol endilla, kura ókkol, cíyari kura ókkol endilla dóriyóre hái fele, yar baade cíyari fudda hái fele. Etolla añí tuáñr, añára fura Ruáingga zatir añí age yó hoilam, ehóno hoir. Onorá ze hamot asó, ham yiánottú fíri aibálle bicí betor óibo. Jiníc yián bicí báfibolla kucíc goríba. Añára government loiyóre ziyán niki ham goríbolla sair, ham yián ekkána ujotor mazé aite, cúndor goríyóre Ruáinggar mustakbelot bála ói aite, Arkanor zobinot hók faite ekkána gorí thaim lagibó. Etolla buliyóre añára government loiyóre zibá ham goríbolla sair, zibá ham gorír, ekká gorí sóbor goró, dua goró, incálla eddin ne eddin kamiyab óiyore aibó. Ze honó ekkán ham goillé bicí dilor sáte, ettefakor sáte ham gorá foré. Toi ziín ziín niki Ruáingga koumor uore guzori giyé goi, Ruáinggar koumor uore zulum ói giyé goi, ar zulumor honó címa nái. Kiyólla címa nái de hoilé, Añára kessú Ruáingar koumor bútore kessú manúic ettefakor no tónor zoriya manúic yiánottú beci besára boni giyé de. Etólla buli aijjó dine din, dinottú dine manúic fúrai féledde dahá zar, manúic gór-sára banai féledde dahá zar, Arkanor mazé manúic táito no der. Kessú báiyainde hoódde ki, ARSA ye larái gorér, ARSA ye Mogore cáñçar, Mog homai kiyólla no farer. Hotá yián hoór. Te aññí ARSAr báiyaindóre hotá yián hoitó saiyum. Íba ze óibouk, beggún añára Ruáingga zati toó. Ze fathi óibouk, añára beggún Ruáingga zati. Beggúne Ruáinggalla hókolla ham gorédde. Zodi Ruáinggar hókor uore ham gorédde óile, yián ekkán sinta gorá foribóu. Añára Ruáingga zati hoóde íba, añára yó uggúa insán, añára yó honókiyór hóti goijjí de nái. Añáráre hóti goijjé de, añárár hók hári loiyé de, yíanor uldha juab dibolla añáráttu odikar asé. Aññí Arkanor bútore asé de báiyain, moidanot asé de báiyaindóre hotá yián hoiyúm. Onoráttu endilla faldha juab di fara foribóu. Añárár zendilla pabili luksán gorí féler, endilla tuáñráttu yó Mogoré yó luksán goríyoré duniyair muúntu tulí dóra foribóu. Yar baade aññí arekkán hotá hoiyúm, fottí ekkán decór mazé larái solédde eçé, taráttu midiya asé. Añára Ruáinggar torfóttu larái gorédde eçé bútore honó midiya asé né? Nái. Toó midiya no tákde óile yían honódin nius forhac no, yían honódin nius no uçédde tolla bóliyoré Ruáinggar fótkottú manúic duniyaiye ki no gorér, esem no gorér. Etólla bóliyoré aññí hoiyúm, tinnúa midiya Arkanor zobinor mazé moidanot asé de báiyaindór fúañre táa foribóu. Onorá maribá, marar fúañre fúañre tuáñráttu niusor mazé tulá foribóu, Ingilícot, Bormísot, Ruáingga zubanot. Tinnúa midiya tákibolla bóliyoré, tinnúa midiya gólaibolla, tinnúa midiya rakíbolla bóliyoré aññí rikuwec gorír onoráre. E jiníccán tuáñráttu zoldittú zoldi gorá foribóu. Gorí baade Moge zendilla niki añáráre gór-sára bana félaiyé, Moge zendilla niki añáráre farattú niyalai di félaiyé, zendilla niki dóriyoré manúic loi zaiyóre mari féler, onoráttu yó sem sem iínor bodola Arkanor zobinor mazé tuáñráttu yó endilla mafara háli gorí dibolla tuáñrár odikar asé. Buijjó né? Tuáñrár odikar asé, tuáñra Toi onorá zendilla fúinno ya, endilla aññíyo fúinni. Tóile añárár Amerikanottú zibá niki Húsen Arkani hoiyóre añára yiánttu hotodin age lóti fúnir abas. Tóile íba aijja ki hoiyé dé, ar koumoré ki advice diyé dé, ar Mog bagiré ki icára diyé dé, Arkan Rohingya Salvation Armyré ki icára diyé dé, yián añára onoráttu fúniyoré endilla mozin yián ma taik don, sóiyi óile taik don, na sóiyi óile taik no don. Yián añáráttu zorurot beci. Abar sóiyi no óile yó taik do en no. Zodi sóiyi óile onorá yó añára yó beggúne taik di. Ar Moge añára Ruáingga koumoré Mog ar de Bormaye miliyóre hoóñttu óite zulum gorédde. Keéngorí zulum gorédde? Moge añáráre teijjang banaiyé dé éñttu lóti. Bormaye teijjang no bana, banai no faré. Tóile Moge añárár hotá zane, Ruáingga hotá zane. Baade Ruáingga loiyóre mili zuli táke. Yíanottún e Ruáingga loi mili zuliyóre, Ruáinggare Moge teijjang banaiyóre, Mog ar de Borma mili añáráre tobáiyi borbadi eddúr loi. Ehóno añára ziín niki tarár fúañti sát dir, taráre zaga dir, taráre hána dir, tará kouwot ola banair. Dhoilla bodhoilla torika loiyóre taráre Mogore añára kouwot ola banair. Toi yían añárár golti. Añárár golti de tolla añáráttun golti yían mana foribó. Zodi onorá zodi no mano de zodi óile ziíne niki sáat dór, Mogore sáat dór, onorá ziíne niki Rohingya koumor ikká sáat no diyóre Mogore sáat dór, íinor obosta aññí yó hoilam onoráre, aziya ibár mukóttun fúnilam. Onorár hálot becá-becí nazuk ói zaibói. Tóile yar baade zaiyóre añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolore, fouji ókkolore biccác gorí ibáye onuród goijjé. Moge zendilla niki ze torika loiyóre añára Rohingya koumor fara ókkol hótom gorér, añára Rohingya koumore hótom gorér, endilla gorí exact onoráttun ó gorá foribó. Sóiyi. Yíano aññí yar age tuli dijjó zodi. Yá ibá uggúa zehón añárar muúntu uggúa nami dami manúic aiccé, ibáye zehón hoiyé, yíanor mazé aññí yó añár hotá yíano hazor laiggé de yíano aññí dekílam. Añára onoráttun endilla sáat diya foribó, ziín niki añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army commander ókkol, sáti ókkol asé, iínottún direct Mogor fara fara zaiyóre, ítara theliyóre, beggún kédaiyóre baáre nelaiyóre de. Añáráttu bañdí bañdí, gas loi bañdí bañdí, maiyafuain ók, morotfuain ók, gurafuain ók, bura manúic ók, farat asé de íinoré, Mog zati, íinoré bañdí bañdí gas loiyóre, engorí rakí, gór duar beggún báñgi diya foribó, baade beggúnoré mara foribó, ar ítarattú sanda lowa foribó. Rohingya koumor freedom fighter ottún. Kiyá? Tará aijjó terrorist no bone. Engorí añáráre zulum gorér de. Net bon gorí raikké. Tóile añára goillé ki net kúlibo niki? Net no kúlibo. Net no kúlibo. Ar tará gorí no faribó añáráre terrorist, terrorist añáráre banai de saibó de. Añára Rohingya koumor ziín niki Europe country mazé urer. Ar Mogoré baf dhaker. Mogor gín háfiya gorér iíne. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla hoiddé, añár Rohingya zati ókkol, añár Rohingya báiyain ókkol, onoráre aññí alok alok goríyoré, alok alok gorí beggúnoré aññí e hotágan hoitó saidde, onorá ziíne niki Mogor tabbe gorór, onoráre añára ódode sair de, sair de sár no dir, sár no diyum. Dóro kiyé nizor decóitta bafir, kiyé nizor koum bafir, kiyé no buzér de yían bafir, onoráre eri di raikké de koumor freedom fighter ókkole. Acá gorí de muúntu tuáñra hondilla bifotot foribá de Moge basai no faribó. Bilkúl Moge basai no faribó. Hotá buzí faijjó né? Te yíanolla bóli aññí onoráre yían icára gorí dir. Onorá meérbani gorí Mogor sát diyattún onorá aste aste óñc ói zagói. Ó añára no farir, en hoilé no óibo, noká faitta. Tuáñrattú no freedom fighter asé. Tuáñrattú hoité zuir. Añára tuáñrar fúañti kiyólla, tuáñrar fúañti kiyólla miliyum? Tui musolman né? Musolman no no ni? Tui Mog no né? Tui añárar ducmon. Tor loiyóre kiyólla añára sát diyum? Añára yó tuáñrar loiyóre, tuáñra 10 zon óile añára 20 zon aiccúm tuáñrar muúntu. Añárattú kiyólla tuáñrare sát diya foré? En hoiyóre faribá. Endilla zodi fottí ekkán farattú onorá zodi endilla zuab dódde zodi óile, honó hálotot Moge fatta no faibó, Moge kessú gorí no faribó. Mogottú ziín asé, añárattú iín asé. Moge ziín bebohár goríbo, añárattú, añára iín bebohár goríyum. Te añárar loiyóre ar Moge aiyóre faramaiya gorí faredde, kessú farar mazé dhoóñr namor ziín niki asé, iín Mogor gín suwá ar moti de. Buzí faijjó né? Zar bafe gúra no sóre, tar te gúra dóri bobbo de. Mamla endilla ói dé. Añára decót mazé bura bura hotá iín hoitó. Toi yá yó mamla endilla soler, mogor tuáñra úñciyar ói zogói, basi no faribá. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyó re saiyé de yían Allah beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like,